Dezde inísiu, Partidu KHUNTO estabelese iha tinan 2011, líder partidu promete bainhira KHUNTO hetan fatin iha governasaun mak nia membru sira sei bá halo juramentu iha foho Ramelau. Maibé realidade to'o agora promesa ne'e la realiza, maske KHUNTO nia membru barak mak envolve an iha governasaun dabalu ne'e. Sekretáriu Jerál Partidu KHUNTO, José Agostinho da Silva hateten, juramentu ne'e la'ós buat foun ba Partidu KHUNTO, nune'e nia kompromete dala ida tan, iha tinan ne'e membru governu sira husi Partidu KHUNTO sei bá halo juramentu iha Ramelau hodi kumpre kompromisu eleitorál ne'e. Agostinho mós konsidera juramentu ne'e la kontra lei no regras ruma, maibé diferente ideia no pozisaun ne'e normál. Ida-ne'e kompromisu polítiku, kompromisu eleitorál Partidu KHUNTO ninian. I ami iha komitmentu, iha vontade tomak oinsá maka kumpre ami-nia komitmentu ne'e, ami-nia kompromisu eleitorál ne'e. Iha tempu badak, ami sei organiza oinsá maka bele konkretiza ita-nia kompromisu eleitorál sira. Ya. Ya. Tinan ida-ne'e? Sin, iha tinan ne'e ita hatene oras ne'e iha hela be. Situasaun ida udan. Udan, mas prontu. Ba kestaun sira-ne'e la sai obstákulu ba ami. Importante maka oinsá maka ita saida maka ami sai ona nu'udar komitmentu partidu ninian, ita prontu para kumpre, prontu para konkretiza. Antes ne'e Partidu KHUNTO seidauk realiza juramentu iha Ramelau, tanba ho razaun membru governu husi KHUNTO balun seidauk simu pose. Membru governu husi Partidu KHUNTO mak hanesan Vise-Primeira-Ministra no Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun Armanda Berta dos Santos, Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Julião da Silva, Vise-Ministru Justisa Edmundo Caetano, Vise-Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu António Guterres, Vise-Ministru Agrikultura no Peskas Abílio Xavier de Araújo, Vise-Ministru Interiór António Armindo, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu Alarico do Rosário, Sekretáriu Estadu Peskas Elídio de Araújo, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl Joaquim dos Reis Martins. Almeida dos Santos, Joanico Pinto, GMN.